tuav. Tsis nco qab ntsia. Twb dawb tshaj ne. Nyab tuaj kiag lawm, peb twb txhob kiag ntoo tuaj no peb yeej tsis pom nyab kiag li. Yog koj tsis yuav xob mus tiag tiag mas koj hu maiv rau koj txiv Khais thiab hu koj rau txiv ntxawm ub, koj tsuav tus niam pov nyob hu niam pov tsis tuaj kom txog rau hmo no. Peb muab hais kom tiav rau hmo no. Koj txhob xav tias koj tsis yuav xob mus es koj cov lus no peb hais ob los peb nkawd no es yuav tas no. Yog koj tsis yuav xob mus koj ntshaw lub roob poj nrauj mas koj yeej mam nqa rau roob poj nrauj kom ncig kuv ntiaj teb mus. Koj ntshaw roob poj nrauj mas koj tsis tau paub. Nqa lub niag hnab rau kuv vias rau ub rau no na. Koj nyab koj muab kuv ua txiv lub siab no tsim txom mob dhau lawm. Kuv tsis tau ib tug nyab yuav muab kuv tsim npaum li koj nyab muam. Yog tsawg tus nyab hauv lub ntiaj teb no yog zoo li koj xwb mas hais ncaj nraim ua tsis tau neej lawm. Yog tias xov muag ces ntshe ib zaug kuv twb muab xov muag ncaws tiag. Yog xov muag zoo koj mas xov muag ua ncuav na os. Tsim txom tej nyab mas mas ncaws xwb los yus tej tub tiag tiag. Kuv tus neeg no kuv tsis zoo nws tej lam nyab muam. Thaum hlub kuv hlub mas cia kuv hlub na. Txog txij kuv npau tas lawm tsis tau ze ze kuv lawm. Kuv twb vam cia siab tias tej thaum kuv mus ub mus no ces kom muaj neb tuaj pub qaib pub npua nyob pem tsev, kuv ntsia neb mas kuv hlub kawg mas. Tej hlob li los ib yam, cov kwv, cov kwv, koj niam koj txiv nkawd los nyiaj no muaj li cas ces neb mus pab, es muab koj cem muab koj cem no mas hais peb peb yeej mam xws li ua. Nkawd ib xov tuaj tso kom kuv mus, kuv twb zoo mus txog tsev kuv mus muab tau mus cem cem kuv tias txhob li ntawd. Neb tsis txhob txaj muag rau koj niam koj txiv tim ub, txaj muag koj niam koj txiv tim no. Neb ua neej neb pheej yuav qi muag li yam txiv tes vos xwb los. Kuv muab nkawd cem tag, muab tau mus cem tag, muab nyab piav tag, piav ntxaws tag tshaj plaws lawm. Hais tau los txhaum txaus kiag rau nyab txoj mus no kuv yam nkawd hais kiag rau neb tag nrho li no, piav rau neb ob tug tub nyab tag nrho li no. Lo lus muab hais kiag tseg no, yog tias muaj ib hnub twg yog tias Xov Muas tsis xav yuav nyab, Xov Muas xa nyab rov qab mus rau nyab niam nyab txiv, Xov Muas tsis tej nyiaj kho nyab niam nyab txiv, kho neej kho tsav, kho kwv kho tij. Yog nyab tsis xav yuav Xov Muas, nyab tsis tej nyiaj los mus kho peb cov kwv tij, kho neej kho tsav, kho ib yam li txhua tus tom ntej. Yog no yog tias koj tsis xav yuav, koj tsis xav yuav mas koj tham hu maiv rau koj txiv Khais, koj niam txiv tuaj, koj cov txiv ntxawm nram ub tuaj ua si, hu niam pog tuaj ua si, muaj tej muam phauj yawg laus tej hu tuaj ua si, tuaj kom ti rau hmo no muab koj rooj plaub hawm tiav. Kuv hais koj hu koj na, peb tsis hu koj, hu ces yog koj ces yuav mus yuav ntau xav tau zoo, tau lawv ib tug ntxhais los peb xav ua kwv ua tij kom zoo tshaj plaws mus xwb na, xav ib yam li yog kuv hais tias yuav ua tej kwv tej tij tej niam tej txiv no yuav mus plam kwv plam tij. Hais li no nyab, yuav cem tas los luag yeej hlub, yog tias koj yuav muam no ces yeej cia tas ne, ib zaug no ces peb yeej cia yuav li xwb. Yog koj pub hais li koj ces mus tau lawm. Ces koj hais yam li koj hais koj tias wb lam hem muam, wb lam khiav mus xwb, tsis tau mus wb lam hem muam mas koj mus txog ces koj niam koj txiv tsis yuav los txog ntawd mus ces yuav niam txiv no ces yuav koj nyob xwb na. No sawv daws twj ywm los saib yog tus yeej tsis yuav muam tiag tiag mas los yog ua cas ua ces tus no ces tus kwv tij ces Ab, koj txiv laus koj nug no mas peb twb nug nyab nyab tias nyab tsis yuav xwb no. Yuav niam pog nyob thiab yog tias Txawm yog nej txiv no, kuv ua nej ib tug txiv ntxawm nyab, kuv hais nej no, txawm qhov twg yog yus niam yus txiv mas lo lus ib cab piv xwb os, mas yus niam yus txiv txom nyem los tsis yog yus lub neej. Los rau qhov hais tias yus kev txij nkawm, tias yog tus txiv los tsis tshua hlub yus. Tsis tham tau ib yam yus cov niam cov txiv nyob txhij txhua lawm, cov niam tais yawm txiv los twb tuaj tib si thiab. Tham tshawv tshe tsis txom kuv npaum li no lawm ces kuv tsis xav nyob, nej hais tsis tau ces kuv tsis xav nyob no na. Yog muaj peb cov los peb yuav tsis cob cov me nyuam, nej cov me nyuam nej Yuav tau ces yuav, yuav tsis tau ces thaum ntej mas ib tug yuav muab ib tug loj qab, tam sim no mas yuav tsis tuav yuav tau tsis pom mas ua tsis tau, tam sim no mas tas ho tas nyob ntawm yus xwb. Hais tias ua cas yus los yus niam paub, nyob yus khiav mus lais nco teb chaws khiav los, Qhov twg yus tsis yuav tsis ua cas rau yus vauv, tsis ua cas rau koj li no, koj yuav ua koj xwb no, koj niam hais xwb na, tsis no kuv tsis paub koj lawm. Ib yam no niam tais ib yam txiv puav leej tuaj hauv no tib si me nyab os. Yog nkawd hais koj mloog ces koj yuav, ho peb cov ua niam ua txiv peb hais koj mloog ces koj yuav cov no. Ib yam no nkawd tsis paub koj no ces peb cov laus tom no los peb kuj tsis paub neb ob tug hluas thiab muaj cas hais tias. Ho yog tias tsis muaj los no mas neb khwv ua neej kom zoo, los kem kam neb ho hais tias tsis ua neej no los rov qab mus rau tus kuv niam tij Xauv thiab tij laug Xauv nkawd los nkawd ho tsis yuav koj thiab no ces rov qab tim no los li saj thaum ntawd ces ncauj lus tu lawm no ces thaum neb lub neej tsis zoo na lawv nyuag no, kuv ua txiv ntxawm nej mas kuv hais qhia qhia meej meej nej, kuv tsis xav pub kom ua li saj txeej xuam ntag. Nej ua neej tsis zoo, kuv yog niam ntxawm txiv ntxawm kuv yuav qhia nej. Tsis, cov no nej cov noob no ruam heev los kuv tsis kam no los ua zoo hais li no. Koj tsis kam ces koj hais tiag, koj lub ntxoov lub zos tshiab no, qhib thov thov tshiab no twb mus nrau ntshe haj qas los cov txiv ntawd koj tsis nyob mas nyob los koj hais. Cov zoo zoo nkauj los sab tim no na, cov no yog ua noj los zoo ntau lawm. Cov no cov tham Facebook kiag mas. Tsis yuav mas no tias hu maiv rau koj txiv tham, hu koj niam pog txiv yawg nram ub tej kwv tij mus koj yawg laus tej tuaj. Ces Yog mas peb muab hais tias kom tiav. Txaj muag, ua li nyab mas tsis yuav koj kiag koj na, koj yuav nyab los koj yeej yuav nyab mus. Kav liam me tub, nws niam quaj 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 txog tav no ces tsis yuav ces tsis yuav ces nyab tsis yuav nws ces koj tuav cas koj yuav muab koj lub qhov muag quaj noj hmo na. Li koj zoo zoo thiab, li muag tsis, qhov li ntawd mas lav. Koj nyiam tsis tag cas thaum peb tuaj koj niam koj txiv tuaj ntaus koj nrad koj tsis hais kiag li. Koj niam koj txiv tuaj muab koj ntaus ntaus peb kiv ib hnub nrad koj tsis hais kiag li ntawd cas ib zaug no koj hais tias koj nyiam cia nyob hais tag no cov txawj hais. Koj nyiam tsis tag muag phem ob txwg mas txawm hais no. Kuv tsis nyiam ces kuv yeej yuav rov qab, kuv nrog niam txiv nkawd rov qab ces kuv tsis yuav. Koj nyiam tsis tag cas thaum ntawd tsis hais kiag, ib zaug no hais li ho los nyob nyob tag tav no hais li nyob tag tag los. Tswj tsam ua neb lub neej zoo no tuaj muab koj cem tuaj muab koj ntaus tsam thiab koj tsis paub. Nyiam tsis tag cas qhov twg tsis zoo, wb twb xav tias wb rov qab tag wb tseg tsis tau mus, niam hais niam tsis teb kiag wb yuav cuag tus ruam no ne. Cas koj tsis hais li na, peb mus teb koj hais li nag mog. Koj hais tag koj tsis nqos tau koj cov lus rov. Ib zaug no Tsis tau yog zoo ob leeg tsis tau yog ho mus hais niam hais txiv hais niam ntxawm txiv ntxawm zoo ib ob leeg tshaj tshaj qhov no tsis tau tau tej qhov. Kuv tseem xav tias koj txiv neb xav mus koj ob leeg txiv tub liam tsheb tsis txaus caij lawm. Nram tej no los ntshe mus yuav tsis tau lawm ces kuv mus ntsib txiv Huas tias kom txiv Huas yuav tus txiv Huas yuav lub tsheb kho ib lub pom qhov kho rau neb caij, neb tau caij mus tim koj niam koj txiv lawm, neb tau caij mus ua hauj lwm mus los. Nim no Hmoob lub neej uas yog